Dilihat-lihat guru lagi tidur, kayaknya capek banget. Aska, ya Bang, lu jalan aja dulu, saya kemarin gua ajarin ya. Ntar gua keluar, lu siap, ajarin dulu. Siap guru, siap. Ya udah dah, taruh tas dulu. Agak nunduk Aska. Gini. Gitu ya. Ya. Jadi apa yang kemarin lu pelajarin, ingetin lagi dari itu ya. Ya, jadi agak nunduk ke bawah. Ya. Aska, Bapak seneng banget sama lu. Lu udah punya sekolah tinggi, tapi lu gak bakal lupa sama tradisi budaya Betawi, terutama silat, buat menjaga diri lu, keluarga lu, mungkin juga buat membela negara. Sekolah yang tinggi jangan lupa, tuntut ilmu setinggi langit, tapi jangan lupa sama tradisi budaya kita. Silat juga perlu untuk menjaga keluarga. Musuh jangan dicari, tapi kalau ada, kita jangan lari. Siap, Guru. Kayaknya untuk hari ini cukup. Ya, untuk hari ini Aska cukup belajar. Yaudah, Aska pamit dulu, Guru. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang Aska satu ini murid yang benar-benar mau menggunakan tradisi, tidak mau melupakan walaupun dia sekolah tinggi sampai kuliah di Budi Luhur. Tapi saya lihat di keluarganya banyak masalah, banyak hutang, bermacam-macam masalah. Sepertinya saya sebagai gurunya khawatir kalau terjadi apa-apa. Mungkin saya perlu mengikuti untuk terjadi masalah. Kalau begitu saya nggak pakai lama. Kali buset, emak gua nih penonton pada habis tuh. Emak pada habis ya dijualin, disenengin kagak, disuruh jualin mulu. Yang lain mah pada enak ya. Ibu mah enak ya. Udah laki enak. Lah Noem mah ya disuruh muluk. Maka didanterin mulu. Mau nggak punya laki? Noem kerjanya cuman makan, minum, bangun tidur, ngopi. Lah emangnya siapa yang mau begitu? Gua mau amat. Ibu mau tukeran nggak? Lah saya tuker itu laki, nyiksa banget nyiksa. Beneran. Jangan apa juga sama seneng bu. Laki keluar biarin. Akan dia kan yang lagi tidur mulu. Ini nyiksa banget bu. Udah dilihatin sama matahari. Lu bangun, tidur, ngopi. Ini gue. Sini gue. Sini. Lu kawin sama gue udah berapa tahun? 20 tahun kali. 20 tahun lu baru kenal sifat laki lu gimana. Kalau emang dia lagi males, berarti lagi kagak bagus. Begitu. Lalu malesnya selama kawin, kagak bagus dari mana, Bang? Ya maksudnya begini, kalau 20 tahun berumah tangga, berarti kan udah tahu sifat-sifatnya. Sifat lu tuh, gue, saya disuruh utang, lu utang. Kopi, rokok, kopi, rokok. Lalu. Kalau memang ntar lapangan kerja banyak, gue juga kerja. Udah tua, udah mau dikubur. Nah, lu tahu ya, lu kerja. Kalau gue udah tua berarti gue gak ada kemampuan. Bangga gue udah habis buat jual itu semua. Jual ke jantung. Lah, bakal makan, bakal cakepin lu, bakal anak sekolah di budi luhur. Mau budi luhur mau, nampung orang gak terbayar. Lah ada beasiswa ya, lu aja utang kebanyakan. Anak gak bisa lain. Bangga gue habis, yang penting anak gue pinter. Lu tahu? Kenapa gue pilih di budi luhur? Bang, di budi luhur udah banyak banget keluar dari sini. Pada hebat-hebat. Ya anak kita mah hebat, Bang. Emang anak kita mah hebat. Lu yang bohongin lu, anak kita mah emang hebat, Bang. Ya apa? Ya lu makan gua, ya Allah Bang, utang gua malu banget, Bang. Assalamualaikum. Salam. Apa? Iya, ya lu anak gua ganteng banget. Lu yakin? Kalau turunan lu enggak kayak lu, ngomel mulu. Lah lu kayak orang setruk, bebarengan mulu. Ada apaan sih, Bang? Nah. Ada apa aja? Cuma lagi diskusi. Oh, diskusi. Ya bagus kalau diskusi mah ya. Iya, lu dari mana ini? Ini, Pak. Aska pengen berangkat dulu nih ke kampus Budi Luhur. Oh, lu mau ke kampus? Iya. Salamin sama dosen dulu, gua nggak bisa ngajar kata gitu ya. Aman, Pak. Aman. Ya. Ya. Tuh. Kata sama dosen di kampus Budi Luhur, gua bilang pesen sama anak gua nggak bisa ngajar. Terus gua kenal sama tukang Madura, orang lu suruh utang mulu tiap hari. Lah gua kagak bisa ngajar di sana, orang gua ke sekolah lu ngajar gimana? Oh iya benar. Bang, ya, Bang. Tidak harus sekolah. Iya, kebetulan Aska kepilih nih, Pak, jadi panitia di program Peduli Lansia ini, Pak. Maksudnya peduli sama orang-orang tua? Iya, benar. Nah, kebetulan, Pak, saya lihat-lihat Bapak cocok nih ikut program kayak gitu. Programnya apaan? Jadi dia kan ada senamnya, Pak, senam lansianya. Ikut. Terus bukan cuma senam, Pak, Bapak datang dibagi itu, ntar dapat sembako. Nah, sembako lu dana yang jelek banget, ya. Sama lu muka lu ngelas di depan panitia, ntar dapat 2 bungkus. Ya. Lah, di Jumat berkah gua suruh kagak mau di masjid. Mayan 2 minggu nggak beli beras, goblok. Lu yang tolong. Ya udah. Nah, bukan cuma beras doang, Pak. Terus ada lagi souvenirnya. Terus juga kalau Bapak datang ya bisa dapet toples. Lah, ikut itu. Daripada lu jualin kulit mulu. Lu dodol yang bener aja gua kagak kuat gigit, apalagi dodol pres. Dodol pres. Apa namanya? Ya. Toples. Kalau lidah ke di batang aku. Ya udah dah, Pak. Ya udah. Nah, sekarang buru-buru nih ya. Ya kita jalan dulu ya. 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 Assalamualaikum. Salam. Hai. Emang asal kata gue denger banget di sekolah dia mah ada aja bakti sosialnya. Iya, gue denger bang. Kayak lu. Ngapa? Lu mah sosial banget, duit habis buat orang mulu. Sebel, lu ngasih, lu nyuruh bayar utang, ya mau bayarin, ya sosial habis buat bayar utang. Oh jadi buat bayar utang? Lah iya. Iya. Gini, besok-besok kalau ada yang lagi utang, lu kata gue lagi kurang suka. Kurang suka gimana bang? Ya ditagih utang mulu. Kemarin nagih bang. Ya lu bilangin, lu jelasin. Sembarangan aja, gua ngadon bang, gua perempuan. Lah debt collector bang datang ke rumah, maki-maki gua. Gini, kalau orang debt apa debt collector? Debt collector, ya, yang mukanya jontor. Kalau lagi kemana, lu timbalin. Apa gua timpalin apa? Nggak bakalan kalau rumah digebukin nggak bakalan. Masa? Iya. Bener nggak, Pak? Tuh, pernah dia selalu ditagih. Itu tahu? Hah? Tuh. Tuh, bener kan apa gua kata? Ya makanya kagak boleh orang laki nimpalin, lu aja lo nimpalin. Enak banget, Bang. Gua malu banget, Bang, sama tetangga, Bang. Tetangga pada ngomongin gua, Bang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Bang. Ya Allah, merasa malu gua. Bang. Iya betul, pokoknya lu kata kayak gitu aja, ya. Ya. Pokoknya saya tidak datang kemarin. Hei, apa? Hei, ngomongin gua ya? Coba ngomongin dulu. Kita mencari yuk. Yuk. Halo, apa kabar Bu, Pak? Pada sehat semua? Alhamdulillah. Semua orang pasti sehat toh? Sehat bagus, sehat toh? Sehat Sarkawi. Sehat karena dia senam lansia. Sarkawi udah senam? Siapa? Dari penduduk subuh gua udah senam. Oh ikut senam Sarkawi tuh? Ya. Begini. Ini hari kita kerja jadi debt collector. Ini hari bahasa apa kau? Hah? Lu bagaimana sih? Udah bahasa Batak lu hilangin dulu dah. Kita bahasa Madura. Oh Madura. Buat kali bahasa Sunda. Kira bahasa Ambon. Ambon ya? Ambon. Bukan. Ambon. Manise. Bahasa Sunda toh? Oh Manise. Kita Manise. Manise. Ambon Manise. Begini kan. Nah, ini hari masalah kerjaan udah kita tagih-tagihin. Betul. Ya. Ini hari kita ke rumah bos kita. Oh betul itu, sudah 3 bulan kita tidak bekerja. Ya, kita mau laporan bahwa motor udah kita tarik-tarikin, mobil udah kita tarik-tarikin semua. Bagus kalau begitu, kita bisa punya duit. Ya, ya, kita berangkat ke rumah bos kita, ke rumah Bapak Nasir. Ya, berangkat. Ayo. 900 juta juragan. Enggak salah. Tagih duitnya. Kalau dia nggak kasih, orangnya suruh keluar, rumahnya kita sita. Siap bos. Laksanakan. Ya siap. Nanti dulu. 300 sama 150 ini masih tega. Bukan 900 Pak. Ah, itu urusan bos. Ini pusing gitu kan. Ya sudah berangkat. Maksudnya bagaimana dia? Kata dia 150 kali 3 ditambah 300 bukannya 900, kan salah dia. Goblok. Tunggu, salah lo. Jangan ngomong-ngomong sama kebelimbong ya. Jadi sekarang ayo kita berangkat ke rumahnya. Siap bos, berangkat. Ya bos, di rumahnya. Siap bos. Siap. Ini orang susah, rumahnya besar kali. Bang Nasir, Bang Nasir. Lu mau lagi ya? Sangkau saya. Ada tamu. Ya, saya. Apa kabar? Alhamdulillah. Baik. Kita sehat toh? Alhamdulillah. Ini ada apa ini tumben banget ini? Oh, kopi lagi habis lagi. Nggak ada, habis. 300 juta. Tahu dibayar. Ini pada apa ya? Begini. Nah. Gua dengar kabar dari bos gua. Iya. Saya punya utang. Saya ingat gua punya. Punya utang? Iya. Berapa duit punya utang? Dulu gua punya. Iya, silakan. Pak, kamu silakan. Jangan ngomong banyak-banyak. Iya. Duit minta nggak dikasih, orangnya suruh keluar. Oh begitu? Ya. Siap bos. Jangan banyak-banyak lu ngomong. Tanya orangnya, kalau kata ngasih suruh keluar lu. Gue ngomong. Oh, iya. Salah. Oke. Gimana? Begini. Ya. Lo utang udah 3 tahun. Ya. Belum lo bayar. Berapa duit lu utang? 300. 300 juta. Iya kemarinan. 3 tahun berarti bunganya berapa? Banyak dah. Nah, yang bertanya. 1 tahun 50, 3 tahun 150, berapa 900? 900 juta. Ya lebih 450. Berapa? Iya. Silakan. Mana duitnya? Hah? Duitnya mana? Belum saya tagih. Belum. Waduh. Ya. Woi. Sekarang begini. Iya. Lu punya utang, lu mau bayar apa kagak? Ya kalau ada duitnya saya bayar bang. Nyari belum ada duitnya. Jadi? Ya ntar saya nunggu dulu. Kalau ada yang di pagar belum saya jual. Gua nggak mikirin itu. Yang penting begini. Sesuai perjanjian hari ini mau nggak mau lu kudu bayar. Kalau lu kagak mau bayar, lu keluar dari sini, barang-barang lu bawa semua. Buset. Tidak bayar utang, barang-barang angkat. Kawin, beresin. Tidak. Angkat dong. Lu mau bayar kagak utang? Buset, salah. Lari. Jangan bang, lari saya bang, ya Allah. Tadi saya mati sendiri. Kamu mau tidak? Lagi saya bang. Siap, siap bos. Bayar. Ya. Jangan bang, ya Allah. Bang udah mau maafin. Kau orang putih ini. Kalau lu nggak bayar, lu keluar rumah lu ambil. Kalau gue pun tidur di mana bang? Mau dikebokin, mau ada urusan lu. Ya, tidak tahu. Ayo, pokoknya lu keluar dari kebun. Ayo. Bang, Balik, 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 balik. Anaknya datang. Lawan. Ya. Ya. Lu mau apain bapak gua? Nah, lu. Iya tanya. Asal lu tahu, bela-bela lu banyak utangnya. Ini nanti. Iya. Tuh, dengerin. Mikir, malah ini ketawa bang. Utang mah tetap utang bang, tapi kagak begini caranya. Iya. Ini orang tua, hormatin orang tua. Yang hormatin orang tua yang Walaupun orang tua bukan berarti kita kagak bayar. Bayar utang, beresin duit. Siap. Begini aja bang, biar urusan orang tua saya, biar jadi urusan saya. Oh, jadi urusan lo. Iya. Lu mau ngapain sama gua? Lah mau gua mau utang, gua cara baik-baik. Yang penting urusan orang tua saya, urusan saya. Ngelantangin. Kamu mau Lu belagu-belagu sama beta, Bang. Iya, bos. Mati iya. Jadi bagaimana, Bang? Mati, mati. Oh, mati? Mati. Beta tinju tuh. Ya, mati. Beta tinju tuh. Ya, tinju, tinju. Hah? Berani sama beta? Berani, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam dulu. Matiin. Buset, matiin lagi aja. Ini ada apa ini? Hah? Ada apa ini? Ada apa? Beta berani sama beta. Ini ada apa sekarang? Begini guru, nggak tahu ini orang tiba-tiba datang ke rumah ngomel-ngomel jemput-jemput orang tua saya guru. Ada apa, Pak? Saya pinjam duit, Oh, pinjam duit. belum bisa bayar. Oh iya, terus? Saya mau dimatiin. Wah, wah, kagak beres ini. Kagak beres ini. Kagak beres. Beres. Begini sekarang. Sesuai yang instruksi dari gua, semuanya hidup Haji matiin suruh pada keluar. Ruang dikali. Biar dimakan sama buaya. Kaki, kaki. Iya. Maaf, Bang. Maaf, Bang, maaf, Bang, lebaran. Jadi Bang Bair ini punya utang sama Abang. Punya utangnya sama gua saya ini hari harus dibayar. Dia kagak bayar, keluar dari rumah. Utang Bang. Tapi kalau caranya Abang kasar, arogan, itu bukan cara yang baik, Bang. Eh, si Haji nantangin gua. Bukan nantangin, Abang kasih kelonggaran dia, kasih tempo waktu atau dia. Oh iya, udah 3 tahun, udah jangan tempo, harus dibayar. Iya. Iya, siap bos, siap bos. Abang kasih waktu dong, nggak bisa main ambil cuma keluar orangnya itu, Abang arogan itu. Udah kelamaan ngasih waktunya udah 3 tahun. Walaupun dia nggak bisa bayar, mau Abang paksa. Oh jelas saya paksa, saya suruh keluar. Sudah lagi, bayar saja. Nggak bisa begitu, Bang, maaf, Bang. Nggak bisa begitu. Jadi kalau main paksa-paksa keluar itu udah cara arogan, cara premanisme itu nggak bagus, Bang. Oh, rumahnya mau nantangin kita, Ki Haji. Bukan mau nantangin, Bang. Maksud saya kasih tahu cara yang benar, yang bijak begitu, Bang. Jangan!